Asibaleke. Abasha amadolo abanaki izinja. Kwenzeka ntoni apha? Ungcaba! Uphi? Andimazi yo! Yo, izolani baba abantu! Yo! Yo! Ngxabane! Oh, nanku wonzakele. Ah, ikwangabo kwakhona xhego lam. Melwana Dingindawo angeke aphumle de abe undibulele. Woyisekele kwakhona. Khawujonge izinja. Asikwazi ubulala ikhaya. Kunini lisithi ungxabana makafe? Ndiwa ndivuka. Ndifuna ubukhosi bakwazana emvula. Wena ngoku ufuna bubuyele emva? Unyana wam uVukuza. Ndifuna ibe nguye inkosi emva kwam. Eli xhego ndingakwazi ukulibulala. Lilo eliza kusho ubukhosi bam. Ndifuna lifile. Kwaye ukuba unyana kaZanemvula usaphila, naye makafe. Khalima Thembeka. He, Matron khanthenge isiselo. Ngantoni ofuna ingenamali? He, yena nesasithembe yayisicela siphantsi. Loo nto azone ndazenzayo bona xa kungekhoyo. Wenza ntoni phi? Na, ngithandana novuthi mthunzini phantsi esangweni. Ngenxa intloko nguMajor, uyayifathela kulo nyaka uzayo. Uza kulahlwa kwesihlangu esidala. Uyaphupha mthunzini. Utsho njalo? Khawundixelele nje mani ngonxa intloko abe mnye omaziyo. Owakwathembeka nje kwintombi ibenye. Kaloku bona bazixuba bezivanga. Hayi uMajor wam. Ungakumbi yena. Ngubafazini akagqithwa lokho. Jonga ke mna ke. Kulo nyaka uzayo zawamkela umvuzo weetishala eSandcardbars. Ndiyakuthengela mani nantoni oyifunayo ngepocket money. I-pocket money. Masambe Major. Sekutheni ngoku isithando sentliziyo yam sincokola notshaba lwam nje? Oh, hayi suka. Major! Tshana, Kalo tshoba la. ufuna undithathela wena nje umsebenzi wotshaba lo. Oh, hayi suka. Belunjani uvi? Eyi, i-maths andifani kakuhle nayo. Undinike i-English ne-history, ugodusile. Khawutsho ke. Ngaba inyani into yoba uzandilahla lo nyaka uzayo? Mna ndilahle wena. Yabona elaa vezandlebe? Kum ivakala ingathi yinyani le. Wena Major, unqaba intloko wasekholejini. Mna ke ndizabe ndijonga njengesidenge esinaleni. Kuba kaloku uzawundilahle njengesihlangu esidala. Njani kaloku ndizobe ndinyeka i-pocket money yakho. Ah, mntanomhle, silo esikhulu, jola inkomo. Kukho ukungonwabi kubantu bakho. Bathetha ngezibhedlele noogqirha abamhlophe ekufuneka bezogonga abantwana babo. Nithi kutheni ngamagqirha ethu? Uphi uchitha impi? Inkintsela yegqirha eyayinyanga iqinisa impi yethu ngexesha lempi kangqayichibi? Uphi uqopha owayenyanga abantwana bakomkhulu? Iphila nkintsela yegqirha yakuTsolo eyayingoyiswa kukubhula itasiyana. Nkosi yam, mna Zamane ndiyasazi isizeka bani sale ngxwabangxwaba. Isizeka bani? Ngumntu ongenantlonipho yamasiko amaMpondomise. Hayi wena, asingabontu bonke. Ngamamfengu, oodabula noodlela phandle. Amatolo ke ukutsho. Abantwana babo kaloku bafunda kwaSomgxada. Ngabo ke abasusa le mpambano. Ingaba bafuna ntoni bethu? Umlungu azokuphatha ubukhosi bethu maMpondomise? Nakunodanisa eqhuba imoto komlungu. Isizwe siyafa, sibulawa sisifo sengqakaqha. Esimanga senkosi yenu engafuni oogqirha bokwenyani abafundileyo. Ewe, ndiyakuva Danisa. Mna eyam intsapho ndiyithumela eMthatha ngobusuku kuba inyangwe. Kuya kufuneka sithumele ummeli wethu phaya kulaa ntlangano yeenkosi zakuba selugangeni. Dlangamandla, njengoko usoloko uyinkokheli yethu, kufanele simelwe nguwe kwaBhaca. Hayi, kulungile. Ndiza kuya. Kuba bendisoko ndinqwenela ubona ixhego eli. Ngxabane. Ngxabane? Tyheni, uza kumfumana phi? Unokuba wabhubha kudala. Hayi, isinxiba mxhaka somntwana omhle uza nemvula. Sathi ze ndizihambele. Awuyenza ke loo nto. Oh, usaphila? Wathi kukho into ebalulekileyo ekufuneka ndiyazile. Ngoku ke ndizahamba nale kwekwe kwaSomgxada, uMphuthumi, unyana lo kaDuma kude. Mphuthumi, nisilandini, anikho amaqala. Soze wasohlule ngoku. Major soze bamenza nto tu. Bosweni ngayo la nqala inhloko. Qhubeka umetha awubonini. Mthunzini akadlali wenze ezibonwayo. Soze ambethe tu major wam. Yima kancinci nje wena siza kumohlula. Sasizumfumana. Funa ukufundisa isifundo ngondithathele intombi yam la nqala inhloko. Buphi? Buphi ubukhosi bethu? Andithi sayingcwaba inkosi yethu uZanemvula ukuze ibe lilifa leligqirha lungudinga indawo. Ungasinda njani kumhlaba wethu kwabamhlophe? Xa iinkosi zethu siziqwayita ukuze kwabelana ngazo ngalamagqirha. Ngxabane, amaxesha ngamanye siphila kwelinye ilizwe ngoku. Abantwana bethu abasadlala intonga, basezikolweni badlala iqakamba. Obu bukhosi bakho abusekho ngoku. Asiyonyaniso leyo. Izinyanya zenduka zanemvula ziza kuvuka ebuthongweni bubuye ubukhosi bakhe. Ndiyithandile indlela odlale ngayo namhlanje. Kuwe yonke into endiyenzayo iyathandeka kuba uyandithanda. Khawundixelele inyani ke ngoku. Ndidlale njani namhlanje? Kanje. Andiqondanga mandlale kamnandi olo hlobo. Hayi tyhini, uzawuthini umatron? Uzawuthi. It is very wonderful. The children are in love with each other. Hayi sakutsho wena tyhini. Oh. Kanene wena ngale holiday uzawubona amantombazana amahle. Unyanisile, amahle. Kodwa angagqwesi wena. Uyandithanda kodwa? Xa ndikujongile, ndibona umama wabantwana bam. Oh, Major. Akululanga ukuba inkosi Bhuza. Kufuneka ungabi nanceba. Ube nentliziyo elilitye. Ungathembi mntu ngaphandle kwesiqu sakho. Kukho abaza kwenzela amayelenqe. Babulale. Ungabavumeli ukuba basasaze ubuxoki njengesifo. Babulale. Bawo kukho amahumhumu ngoba umdala uZanemvula. Kuthiwa thina seba ubukhosi bakhe. Ubuxoki, ubuxoki. Vukuza nyana wam. Abo basasaza loo mahumhumu kufuneka bafe. Ndim inkosi, uyindlalifa. Ucinga into yokuba bendikusela ntoni esikolweni? Akho mntu uzawuthetha intando yakhe apha azajika aphile. Yungavukutyo. Thembeka, ndichitha ixesha ntoni? Ulolo uza kundulula. Ngibona intoni ngalo nqela intloko? Hayi suka ndiyeka intoni? Ube nekhefu elimnandi. Hayi khawundiyeke wethu yintoni? Hlwana noThembeka, shumane ndini. Yintombi yomntu le. Akukho konwaba ngaphandle kwakho Zwelinzima. Mama, ngalo lonke ixesha ubomi busenyukela kwasomgcadi. Ndicinga ngani nalasheshe Tyhini, khanive loo nto. Ngoku bendicinga uba ucinga ngezifundo zakho qha. Yize nyana ndikulungiselela izinto eziphambili. Ewe, yhu. Hayi, uzokuhamba kaloku mntanam, yhu. Bawo, kukho inyewe endifuna uthetha nawe ngayo. Iphulaphule nyana. Ndigqibile ngokukufunda kwaye ndiyindoda. Qhuba nyana. Bendicinga ukuba mandithathe ngoku. Ungathi ungekasebenzi nokusebenza, usandugqiba ufunda, uza kulobola ngantoni? Bendicinga uba uzandincedisa. Awu, uthi ndingakufundisa ndigqibe, jike ndikulobolele futhi. Uthi uphilile nje apha engqondweni. Bawo, ndiyibonile intombi kwaye izathi ndiphunyuke. Intombi yaphi leyo? Intombi kaKhalipha. Uthembeka. Awu, uthe kanti uhlabe ukhangela. Ufuze mna nyana. Ndiza kuhlanganisa oyihlomncinci. Sandula ukuya kwaKhalipha. Isimemo sakho sindothusile ba. Ngokuhlwa nje kuzawufuneka uba silale kwaxhego Ngxabane. Kuzawufuneka uba uyokulala ndingekayukufika. Ngokuba uNgxabane uyaloyika olu daba. Ukhe wakrokra uba ulalanga. Soze aphinde athethe. Ingaba lungantoni olu daba bawo? Sukungxama Mphuthumi mfo wam. Kodwa xa siqala nje ukuthetha usirhonise. Kodwa uvule iindlebe. Yona ndilosizi ngezinye mini wathatha abantwana bam emntanabo. Yinto mna le? Kukho ntoni ekhaya apha? Ngobani abumzi wamsebenzi wabo? Ngamasho ubani lazalisa umzi kaMpayipeli? Mamiya, ngobani aba? Thina. Ah, senje ugeza nangoko thina umzamo. Ngani kaka jabula. Molo Ngxabane. Theni molo Dabula. Kunjani kodwa? Asiphilila kho nto imbi. Ivuka njani nini? Hayi, sentle nakuthi. Hayi wena indlu yam ndilungiselele wena ukuba sichithe ubusuku kunye. Selelele dla ngamandla. Ufike sengasaboni ngamehlo. Ndizamile noko kumncokodisa. Ngephanyazo ndizive sendithetha ndedwa. Dla ngamandla. Kubalulekile gqitha ukumema undindwendwele namhlanje. Ngokuhlwa nje ndiza kuxelela ngemfihlelo ngobukhosi bamaMpondomise. Udinga indawo. Hayi ngodinga indawo. Ngeyona nkosi yenene yamaMpondomise. Ikwekwana endayithatha ndayokuyizimelisa kwizizalwane zamaMpondomise. Unyana kaVanemvula. Amithoni ke sayapha sasidla kudla singobhovungana. Iyabetha inkomo kulo mzi. Iyasila. Umzukulwana kaMajola. Kwemadoda, iphila nje. Hayi, asiyazi. Isuka yanyamelela yaziwa umuntu le nja. Ifunani madala ukufa neyibulala. Abani? Isani lo mntwana osiyazi. Kufuneka bamsindise nakanjani. Ewe mntanam. Ethi! Ethi! Hanivume! Vumani! Vumani! Naku ingxaki yafika phakathi komsitho kamani. Ukufa kusendlini. Vumani kamani. Hanivume sithi inja yongxaki okanye nengxaki le asiyinja bethuni kamani. Vumani! Vumani! Ndithi kamandi bethuni. Akukho mntu omnye umzi kule nto. Le nto yenzeka phakathi kwekhapha madoda. Vumani! Vumani! Ukufa kusembizeni. Vumani! Vumani! Ukufa kusembizeni apha ekhapha bethuni kamandi. Vumani! Vumani! Ndibona indoda. Le ndoda ngumnina wenkosi. Ndidingindawo. Ndidingindawo. Ifikile ke ngoku loo mini. Unyana kaZanemvula makabuyele ekhaya. Inxeba elisenkabeni lipholile.